Le, vawizan Palm Sunday huna Jerusalem-a Isu chawimawia a umna champha hin thupui ei hril nuom chu Lalpan a dit a nih ti hi a nih a. Ei thupuia Lalpan a dit a nih ti ei hang hmang ding ning a tih. Pathien thu Chanchin Ṭha Luka bung 19 chang 28 a inthoka chang 40-na Pathien thu tiemin hun la hang hmang ei tih. Chanchin Ṭha Luka bung 19 chang 28 a inthok hin hang tiem ei tih. Chun chuong ang thu a hril zo chun Jerusalem panin an hma a fe a. Chun hieng hi a na, Bethphage le Bethani khaw kawl, Olive tlang an ti chu a tlung chun, ṭhuoihruoihai laia mi pahni a tir a, In hma zawn khuoa sawn va fe unla, chuongchun in lut hlimin sabengtung te tlung, tukhawm la chuong ngai nawna va hmung in tih. Chun chu chu sut unla hung kei ro. Chun tukhawmin ieng dinga in sut am tia an indon cheu chun, hieng hin hril ro, Lalpan a dit a nih, tiin. Ei thupui khan Lalpan a dit a nih ti a nih. Chun a tirhai chu an fe ta a, an kuoma an hril ang ngeiin an va hmu a. Chun sabengtungte chu an sut lai chun a neituhaiin a kuoma, Sabengtungte kha ieng dinga in sut am? an ta. Chun anni chun, Lalpan a dit a nih, an ta. Chun anni chun Isu kuoma an hung kei a. Chun sabengtungte chunga chun an puonhai an pha a, a chunga Isu an inchuongtir a. Chun a fena ding lampuia chun an puonhai an pha pei a. Chun a tlung ding tawm Olive tlang liem tawmin ṭhuoihruoi mipui po po chun a thilmak thawhai po po an hmu leiin an lawm a, rawl inring takin Pathien an inpak a, Lalpa hminga hung chu a hamṭha ie, vana inremna inleng sien la, chunghnung taka khin ropuina um raw se, tiin. Chun mipui laia Pharisai ṭhenkhatin a kuoma, Zirtirtu, i ṭhuoihruoihai hi kawk rawh, an ta. Amaruokchun a dawn a, Ka hril cheu hi, hienghai hi an to chun lunghai bek hi khek suok nghal an tih, a ta. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Ei thupuia Lalpan a dit a nih ti a nih a. Lalpan a dit a nih ti hang inbuk hi thil awm lo tak a nina lai chin khawm um a tih. Lalpa Pathien chu iengkim neitu a na, hnuoi le vana thil a sunga um tinreng siemtu le neitu a nih. Iengkim siemtu a na, a nuom phawt chun ieng huna khawm a nuom nuom siem thei le inumtir theituin Lalpan a dit a nih lo hang ti ve hi awm nawna chin um sien la khawm, hi lai huna hin Isu Krista inhmangruo dingin hi sabengtung hi Lalpan a dit a nih tiin va hril ro a ti leiin, Lalpan a mamaw chu ni ngei a tih. Chungleng vatehaiin bu an nei a, sihalhaiin kuo an nei, mihriem naupa ruok chun lu innghatna nei naw a ti a. Chuleiin chun mihriem naupain lu innghatna nei lo, mihriem naupa hin Lalpan a dit a nih a hang tina zawna hin, mihriemna zawna a ṭawng ni ding khawma ngai thei ning a ta. Chu khela chun Lalpa Pathienin hmangruo dingin iengkimhai hi a hmang thei lai zingin, a pe phaltu lungril tieng pang a enna khawm ni thei bawk a tih. Chuleiin chun Lalpan a dit a nih ti hi thupui dingin ei hang tlang nuom a nih. Isu Jerusalem-a lal anga a lut a, chawimawia a um lai hun hi Judahaiin kutpui poimaw tak tak an nei a um a. Chuong Judahaiin kutpui poimaw tak tak an nei, fekan ruoi ṭhe ei tihai. Chu khela chun Pentecost ruoi ṭhe ei tihai, Bawkte ruoi ṭhe ei tihai kut poimaw deu deu an nei a. Chuonghai laia chun hi fekan ruoi ṭhe an hmang ding mipui Jerusalem-a khan tam tak an fe khawm a, an intel khawm mup mup lai ni dingin Mipui sang tam tak an fe khawm mup mup lai ni dingin an lang a. Chu laia chun Israelhaiin fekan ruoiṭhe an hmang hun ding chu ni tlawmte chauin a bak ta, mipui intel khawm lai chun fekan ruoi dingin beramte dem kai lo that ding an lo thlang suok a. Chu an lo thlang suok chu an lo sie hran diem hlak a nih. Chu an lo sie hran diem chu hi fekan ruoiṭhea that dingin an lo buotsai a, dem kai lo soisel bo an lo siem hlak a nih. Amiruokchu hi ṭuma hin Isu Krista chu van le khawvel hung inṭhing mat ding le hung insui mat dingin, Isu Krista chu khawvel mi popo ta dinga beramte dem kai lo a hung inpek hun ding a lo ni tak leiin, hi ṭum hin Jerusalem-a ropui takin chawimawiin a lut a. Isu Krista ngei chu beramte dem kai lo a nina hung suklang ding le soisel bo, van beramte indik tak a nina hung suklang dingin Isu Krista hi Jerusalem-a ropui takin chawimawiin a lut ta a nih. Hi hma poa khan chu a nina puong suok lo dingin a hril hlak a. Tu am a nih ti an indon khawmin ṭhenkhatin Elija dam, ṭhenkhatin Baptistu Johan damin an lo ring hlak a. Amiruokchu Pathien hun ruot, Pathien hun bi ruot a hung tlung chun, Pathien beramte ngei chu khawvel suol fepuitu dingin hi huna hin Jerusalem-a ropui takin a lut ding an tak leiin, Isu Kristain a nina tak chu ip ta loin, Messi a nina ang takin Jerusalem-a chun sabengtung chunga, sabengtungte chunga ngei zawlnei Zekariain a lo hril lawk angin hi ṭum hin a zuk lut a nih ti kha ei hmu thei a nih. A hun bi a hung tlung kim khan tiin Galati zieka chun a hril a. Chu a hun bi hung tlung kim chun Isu Krista ngei chu Jerusalem-a ropui takin chawimawiin a lut a nih. Hi laia hin thu ngainuom um deu, titi sep ang zawng khawma papuiin thingpui hang inluma thingpui dawn zing puma titi sep hang zawng hang thaw khawmin sabengtung le a neitu chungchang hi ngainuom um bek bek el a nih a. Hieng hun lai hin sabengtung hi inremna le muongna entirnain an lo hmang hlak a. Isu Krista lem chun inngaitlawmna entirnain a hung hmang sa bawk leiin sabengtung chunga khawm, sabengtungte chunga ngei a hung chuong a. Sakawrhai chunga an chuong chun indona dam, annawleh sakawr chunga an chuong chun ral a tlung a nih ti entirna dingin an lo hmang hlak a nih. Chuleiin chun Isu Krista sabengtungte chunga ngei a hung chuong hin inremna khawvela a hung intlungtir ding an entir a. Inngaitlawm tak le thuhnuoirawlin khawvela hin mihriem lungrila ram chanchin ṭha hung hrilin mihriem lungrila ram chanchin ṭha hung intlungtir ding thu an entir a. Remna intlun ding le thuhnuoirawl tak le inngaitlawmin rorelna a hung phur suok ding zie sabengtung chunga a chuong hin an entir bawk a nih. Sabengtung neitu kha tu am a na ti tieng panga hang sui khawmin ngainuom um tak chu ni hrim hrim a tih hi lai chungthua hin. Sabengtung neitu kuoma khan Isu Kristain inchuktirhai ṭhuoiruoi mi a va tir a. Chu a va tirhai kuoma chun, fe unla in hma zawna khuo sawn va fe unla, sabengtung tu la chuong ngai lo, chu chu hung sut unla hung kei ro a ti a. Thupek ang takin inchuktirhai chu an va fe a, an va lut a, khuoa khan an va lut a. Sabengtung neitu kuoma khan Isuin a hril ang takin an va hril a, an hung kei el chu a nih. A mak khawp el, sabengtung neitu kha tu am a ni hrim ding. Kha Jerusalem vela khan Isuin hmel hriet a lo nei hrim hrim am a ni ding ti kha ngaituona a mi themtu pakhat chu ni hrim hrim a tih. Chuong laia chun Isu Kristain a hril sa pakhat chu, in ka hril ang tak cheu hin va hril in ta, ama chun hung inkeitir el ti cheu a ti kha. Inchuktirhaiin thuawi takin Isu ti ang taka an va thaw khan, kha sabengtung neitu khan phal takin a hung pek pha a nih. Vawisuna rawngbawlna khawm hi hang en a, Isu Krista a ropui ding, a ropui ang ding le chawimawia a um ding anga a chawimawia a um thei nawna dam, ropui le sukropuia a um ding anga sukropuia a um thei nawna dam ei en chun, Isu Krista ṭawngbau ang taka kohran sunga khawm hin rawngbawlna hi a tlawm a ni ta el awm de ti hi, hi lai thu hin a mi inchuktir a nih. Isu Krista thu ang taka rawngbawlna chun Mi tu khawma thil phal naw an um ngai nawh. Isu Krista chanchin ṭha ang taka miin Pathien thu chanchin ṭha a ngaithlak pha pha chun tu khawm tiksi an um ngai nawh. Chuleiin chun hieng sabengtung neitu khawm hin inchuktirhaiin Isu Krista thu ang taka an va hril chun phal takin a lo pek suok el a nih. Chu khela chun ring dana chun hi sabengtung neitu hi Isu Krista hi Messi ngei a nih ti lo pawm vetu le lo ringtu, Isu Krista hi David lalṭhungpha hung hlutu ding le David chi tlan thawka hunga a lalṭhungpha hung hlutu ding le Messi an lo beisei ngei kha ni dinga lo ring vetu khawm ni ngei a tih. Chuleiin chun hi taka mi inchuktir chu miin Isu Krista hi a hringnuna a hmel hriet chienga, a hriet chieng pha pha le a thlarau mit sukvarin a uma Isu hi a hmu chieng pha pha chun ama tieng panga a nei ve, a thil nei ve, a thiemna varna dam, annawleh a taksa ngei khawm ni sien la, chu khela chun malsawmna a dawng a thil neihai khawm hi Isu Krista a hriet chieng pha chun Isu Krista ke bula nunghakin Isu Krista ke bula rim, spicknut rim inhnik tak el a tet koi a, chu khela tet koi el chau ni lovin a samin Isu Krista ke a hruk a hruk ang khan Isu Krista ke bula an thil neihai, an thiemna an varna Isu Krista ke bula tet koi le van hlan hi an inring ngai naw a nih ti hi. Hi takin Isu Krista malsawmna le Isu Krista thilpek hai pek let ve, pek kir ve hi an ring ngai naw. Hi takin sabengtung neitu chungchang hin ei hmu thei a nih. Chuongchun ṭhuoihruoihai chu sabengtung neitu kuoma chun an va fe a, Lalpan a dit a nih tiin mawl takin an va hril. Lalpan a dit a ni leiin Isu Krista khawmin an cha lai khan an kuoma thu an chuktir a, a hril lai khan Lalpan a dit a nih tiin thu va hril ro a ti. Lalpan a dit a nih tiin mawlmang takin sabengtung neitu kuoma chun an va hril a. Sabengtung neitu khan hieng ang hin ngaituona siem ve tho a ti ti ring a um. Ka sabengtung hi lo pe ta inlang ka hmu kir nawk ding am aw? Annawleh an hung sie kir nawk ding am aw? Annawleh lo hung sie kir ta naw hai sien la, ka sabengtung a man zat ang hu ang bek hi sum le pai hmu kir ka ti am aw ti kha a lungril ngaituona chu a um ve khawm ring a um. Amiruokchu ama tieng panga chun kha ngaituona kha a lungrila sie naw reng reng a. Chuong nek chun a lungrila hlu lentu tak chu Lalpan a dit a nih ti kha a lungrila hlu lentu tak a nih. Lalpan a dit a nih ti kha a hang hriet leiin ruolin ka sabengtung hi ka hmu kir nawk ding am aw? Annawleh an lo haw khawm ni sien la an hung sie kir nawk ding am? An hung sie kir ta naw chun a man ang hu bek ka hmu kir ding am ti tieng pang khan a sukbuoi nawh. Lalpan a dit a nih ti tieng panga khan a lungril a hne bek bek el a nih. Vawisun hin kohranhai ei thupuia ei tlang Lalpan a dit a nih ti hin ei kohran khawm, annawleh hmun tin ram tina Lalpa Isu Krista ringtuhai khawm, ngaithla phak taphawthai khawmin Lalpan a dit a nih ti hi mi ei lungrila hin mi them sien lai nuom chu a nih. Ei lungrila hin Lalpan a dit a nih. I lungril inthuk tak kha Lalpan a dit che a nih. I thiemna le i varna Lalpan a dit che a nih. I hmangruo iengkim hi Lalpan a dit a nih. Malsawmna i dawng, i thil neihai iengkim hi Lalpan a dit a nih ti hi, Lalpan a dit a nih ti rama hin i tla fuk a ni chun, Lalpan a dit che a nih ti hi i lungrila i hmin chun, nanga tieng panga Lalpa ropuina dinga i pek kir ve le i van hlan let vena tieng pang khan Lalpain a pek ang che a malsawmna i va pek kirna tieng pang kha chu i lungril hlutu ni ta naw nih. Lalpa ditna le Lalpan a mamawna zawna khan i kut kha a chang el ding a nih, i thil nei kha a chang el ding a nih ti kha hi taka sabengtung neitu chungchanga inthawkin ei hmu thei tlat. A san chu iem, ṭhuoihruoihaiin sabengtung neitu kuoma khan Lalpan a dit a nih tiin an va hril a, Lalpan a dit a nih ti sabengtung neituin a lo hriet leiin ruol chun, Lalpa Lal Messi in chuong lawma a dit chun, hnuoi le van siemtu iengkim neitu, ka hringnun ngei khawm neitu, ka malsawmna popo khawm neituin hi thil chite pakhat hi lo dit ve a nih ti a hang hriet chun lawm takin a pek suok a nih. Lalpan a dit a nih vawizan hin ti thupuia ei nei hi. Lalpan i hringnun hi hmang che a nuom a nih. Lalpan a mamaw che a nih ti hi ei hril ur nuom lai pakhat chu a nih. Vawizan ni hin hang en ei ta. Lalpa Isu Krista hming leia ei thil nei ei pek suok hnuhnung tak, rawngbawlna dinga ei lung suok hnuhnung tak kha ieng thil am ning a ta tiin ei lungril tawi ti la hang ngaituo inla. I thilpek suok hnunung tak, rawngbawlna i lung suok hnunung tak kha ieng thil am ning a ta? An le, hang ngaituo kirin, Lalpa Isun malsawmna mi pek hai le hang khaikhin la, a chi ni ti am le, vawizan ni hin. Chuleiin chun ngaituo kir ei ta, ei Lalpa Isu Kristan sabengtungte a va hnitir khan, sabengtung neituin a hmu kir nawk dim aw, annawleh an hung thak kir nawk dim, an hung sie kir naw le a man ang haw, a man ang tawk ang bek ka hmu kir dim aw sum ti kha a lungrila ngaituo der lo, Lalpa mamawna zawn chara pek lut angin, a pek suok angin, Lalpa ta dinga an hmang angin, vawizan ni hin eini khawm, ei thil neia, ei lungril hai, ei taksa ngei khawm pe suok dingin ei hang infiel thar a nih. Phal taka petu pung deu deu a um a, a pek ding ang pe si lova tlasam ngawi ngawi a um a tiin thuvarin a mi hril pek a nih. Phal taka pe suoktu pung deu deu hringnun chu Lalpa hringnun neituhai an ni tlat a nih. Phal taka pe suok pung deu deu hringnun chu Lalpa dit dana rawngbawltuhai an ni tlat a nih. Phal taka pe suok pung deu deu kimna nun nei si lo chu Lalpa dit dana rawngbawlna nghatuhai an ni tlat a nih. Chuleiin chun ei pek ding le ei phak ang tawka Lalpain a mi beisei ang khawm pek phak lo, ei lungril tak ngil khawm seng phak lo hai hringnun chu ei hringnun, ei thlarau hringnun khawm a ṭawl ngawi ngawi ding a nih. Lalpan ei lungril a min inpawlpuina dinga mi ditna zawna, Lalpa ta dinga hmun ei inruk zo naw, Lalpa ta dinga ei inpek zo nawna zawn tieng pang ei hang en chun, thlaraua nun ṭawlna ei ti hai khawm hi chang awm hrim ei ni nih. Amiruokchu, sabengtung neitu kuoma Lalpan a dit a nih tiin Isun an chuktir hai a tir ang khan, vawisun ni hin Lalpan a siehlaw hai hmangin, a thu hmangin Lalpan a mi dit a nih ti hi hre tharin lai va nuom ngei de. Bawsietna leiin Pathien le mihriem chu hmelma lo ni ta ei ni a. Adam le Evi thlatu bawsietna leiin mihriem nauhai chu suolna naua lo insing ta in, Krista lo insietna lei chauha intlan ni naw inla chu, vawisun ni ei hringnun hmang chu, chanchin ṭhan a mi elvarna hi, chanchin ṭha elvarna ei dawng naw ngei ta. Chu chau chu ni loin, hi thina khel tieng chena khawm ei thlarau chun thi hnina a lan tem nawk ding ning a ta. Chuleiin chun ei khawvel hmang chu inthim tak ning a tih. Chu inthim tak lai chun Kristain van thilpek var chu a hung chawi a, inthim laia chun var a hung sit var ta. Ei lungril inthuk tak suolna khurin inthim taka lo inchangtir ta chu Krista lo insietna leiin var a hung lut ta leiin var naua ei hung leng ta, Pathien inpakin um sien la. Chu var naua ei hung leng ta ka inthok chun Isu Krista chun var nauhai anga um dingin, var nauhai anga khawsa dingin, var nauhai anga chang dingin, var nauhai anga ke pen dinga mi dit hai, Lalpan a dit a nih, Lalpan a mamaw a nih ti rama lut dinga, ke pen dinga mi beisei hai chu ei ni tlat a nih. Mipuihai kha an thilthaw hang en chun, Isu Krista Jerusalem-a chawimawi a lut ding khan, chang 37-na kha ei tiem chun, chun a tlung ding tawmin, Olive tlang liem tawmin, ṭhuoiruoi mipui po po chun thilmak thawhai po po chu an hmu leiin an lawm a, rawlin ring takin Pathien an inpak a. Chu chau chu ni loin an thil neihai, an puonhai chu lampuihai an lo pha a ti kha ei hmu a nih. Hi taka ei ditna lai tak chu, mipui po po chun a thilmak thawhai po po chu an hmu leiin ti lai tak hi ei dit a nih. Miin a thlarauin Isu Krista hi a hmu chieng a, a sandamtu dingin a hriet chieng a, a thlarauin a hringnunin Isu Krista hi naw chu bel ding ka nei nawh, a thlarauin Krista naw chu hringna dang a um nawh, sandamtu ding dang an um nawh ti thlarauin a hriet chieng a, ama leia lunginsietna leia sandamna chang, thlaraua hringna chang a nih, thlaraua ṭhuoina chang a nih, thlaraua suktharna chang a nih ti, nitina pawltharna chang a nih ti an hriet pha pha chun, Isu Krista tieng panga a lungril a pek naw thei naw a. Krista ta dingin a neisun a puon khawm chu Krista hung lawnna dingin a pha pek ngam hlak a, pha pek lo thei loin a hringnun a siem hlak a. A taksa ngei khawm chu Krista ropuina ding le chawimawina dingin a kuthai khawm chu a ben phal ta a. A bauhai ngei khawm chu inpakna suksuokna dingin, Krista inpakna dingin a bauhai ngei khawm chu a pek phal a. A taksahai ngei khawm an hlan phal a. A thil neihai ngei khawm an hlan phal hlak a nih ti hi Jerusalema Isu Krista chawimawia lut ni mipui chungchang khan ei hmu tlat. A san chu a thilmak thawhai mit ngeia hretu le intemtu an nih. Vawizanin hi lai hmuna chanchin ṭha ngaithla phaktu ei reng el hin Kristain ei lungril a them var ta, thima inthokin varna Isu Kristan a mi hlang kai ta, khawvel mi inthokin van mi nina a mi hlang kai ta, van khuo le tui nina Isu Kristan a mi hlan ta si chun, van khuo le tui nina changtuhaiin mipuihai, Jerusalema Isu Krista mipuihaiin an chawimawi an puonhai an pha pek a, phal taka an thil nei an hlan ang hin, vawizan ni hin ei thil neihai ei pek phal am le, ei taksa ei pek phal am, ei hlan phal am le, annawleh ei hringnun, ei thlarau hringnun ngei khawm ei pek phal am le, ei lungril hi suolna hmun, suol thilthawtheina le suol ngaituona khurpui inthuk tak hi Kristan a hung el var hnung tak hin, a le Krista ta dingin ei pek phal am le ti hi ei lungril ngaituona ni sien la ei nuom tak zet el a nih. Sandamtu dinga dit si, vawisun ni hin mi tam tak a malsawmnahai khawm beisei bawk si, amiruokchu an nuna lal dinga dit si lo mipuihai khawm kha ei hang en chun, kha ni khan Isu Krista Jerusalema chawimawi a um ni khan ropui takin Hosana tiin an chawimawi a chu, hun sawt naw te hnunga khan Jerusalema, hun sawt naw te hnunga khan mipuihai vekin cross-a hemde rawh tiin an lo dit nawk naw nghal a nih. Lal le sandamtu ding vawisun ni hin ei lungrila lalin pawm ei ta, sandamtu dingin dit bawk ei ta, sandamtu dingin pawm bawk ei ti ti hi ei inchona thar a nih. Mipuihaiin sandamtu dingin an dit a, Rom sawrkar inthoka ṭhuoi suoktu ding dam, Rom awpdena hnuoia inthoka political kingdom, lalram indina, Rom sawrkar awpdena hnuoia inthoka ṭhuoi suoktu ding chun an dit. An sungrila Pathien lalram indintu ding chun an dit naw a, an hnawl nawk si a nih. Isu Krista thiltum chu Pathien ram chu saw taka sawn a um naw a, nangnia um an ta, nangnia tlung an ta ti kha. Isu Krista chun lalram chu ei sungrila indin a, chu lalram neituhai chu mi thienghlim lawra hung tlung huna khawm chu lalram neituhai chu van tieng sawm kaia, kum sang lalram chena, chu khela lalram tawp nei lo indin hun chena sawm pei dingin ei lungrila hin lalram indin a tum a ni si a. Chuleiin chun Israel mipuihaiin an lo hmuk dana chun political kingdom lalram hi hmu theina sawrkara hin, sawrkarna indin pek a, Rom awpdena hnuoia inthoka ṭhuoi suoktu dingin an dit a. An sungrila ding chun lal dingin an lak lut nuom der ta lel hi inchuk ding tam tak a mi maksan pek a nih. Isu zara sabengtungin a dawng ve hai khan thlir ei tih. Sabengtung fena ding lampuihai chun an puonhai an pha a, sawlhnahai an lo pha pek a, Hosana, Hosana tiin mipuihai chu an lo khek dur dur a. Sandamtu hung chu an theina popoin an lo chawimawi a, Messi chu an lo chawimawi a. Hieng popo chawimawina le lampuia an puon pha le sawlhnahai hi sabengtungin a red carpet a chunga lawntu le sawrtu chu sabengtung a ni tlat a nih. Isu Krista zar a va zo nasa ngei de. Sabengtung hin. Sam ziektu chun, ka chunga thil thaw ṭhat popohai lei hin Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta, tiin ama le ama zawna an pek a nih. Lalpa, ei chunga ṭhatna popohai hang ngaituo inla, nitina fak le dawn dinga mi peknahai dam, nitina inthuk theina boruok oxygen ṭha mi pekhai dam, zingkar huna inzun thei le zan huna inhlawm theihai a mi siem le, ei kut le ke ei hringa ei chang theina dam, ei thisen zungzam infe kawkal um der lova, a function dan ding, a fe dan ding ang taka an fe tirhai le, van boruoka arasi chi tinreng inkawkal lova, an fe tira enkawlna dam, annawleh ei thlarau hringnun khawm, vawisun huna, nitina thlamuongna le malsawmna mi ṭhuoi a nuom el chau ni lovin, thi hnung khel chena van khawpuia mi ṭhuoi lut a tumna ram popo ngaituoin, Sam ziektuin ka chunga thil thaw ṭhat popo hi, aw, ka hang ngaituoin, Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta, sandamna no chu lang ka ta, Lalpa hming chu lam ka tih a ti angin, sandamna no lain vawisun ni hin, Palm Sunday hun hin, ei hringnun hang inhlan thar inla ei nuom tak zet a nih. Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta, ka chunga thil thaw ṭhathai popo leiin Sam ziektuin a ti angin, ei chunga Lalpa ṭhatna popohai leiin, Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ei ta, Lalpa kuoma ieng am inhlan ve thung ei ta ti hi ei inchona ni sien la nuom um de. Sabengtungin Isu zara chang ve hai kha, aw, a thungrul ding ni sien la chu thungrul seng dingin inhre naw nih. Amiruokchu khang po po kha Isu zara a chang ve a nih. Isu zara ei dong ei chang, Lalpa ṭhatna zara ei zo hai po po, malsawmna ei chang hai, ei chang ei dong hai po po hi, he khei, vawizan ni hin thaw ro, ama zara ei chang hi, Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta tiin, sandamna no la in Lalpa kuom tieng kir ei tiu. Ei Pathien thua ei hmu angin, mani ta khawm in ni ta naw a, mana inchawk in ni insawn naw. Chuleiin chun in taksa chun Pathien chawimawi ro. Mani khawm hi ei ta, kei ka nawm, kei ka ta, chu chu ka ta, hi khawm hi ka ta, ei ti hlak a chu, hieng po po hi Krista thisena, Isu Kristan thisena min chawk hai ei ni tak leiin, mana inchawk hai ei ni tak leiin, ei taksa Pathien chawimawi khawm hi ei bat a nih. Ei thil neia Pathien chawimawi khawm ei bat a nih. Thuvar ziek chun i thil nei chun Lalpa chu chawimawi la, i hlawkna ra hmasa hai le chun a ti a nih. Lalpa chawimawina hi, Hosana tia zingkara tumkau va chawia khek el khel rama chun, ei dit tak el chu, ei nuna chawimawina ram dam, ei nuna ropuizie puongna ram dam, annawleh ei thil neia a ropuizie suklangna dam, ei thil neia chawimawina ram dam hai a hi ra suok sien la hi Palm Sunday hin ei nuom tak zet el a nih. Ei taksa ngei khawmin, mana inchawk ei ni tak leiin Lalpa chawimawi hi ei phu a nih. Ei bau ngei khawm hin, ka bauin inpakna hla sak suok rawp sien la, hi ka bau hin Lalpa ṭhatna hril suok rawp sien la, hi ka bau ngei hin Lalpa inpakna hla sak suok rawp sien la, Sam ziektu chun Lalpa inpak ro ti hril ur bek bek el a nih. Hi ei thil nei hai, ei kut hai ngei khawm hin, kut bena chawimawi khawm hin Lalpa hi va phu ngei de. Mi tam tak chun Lalpa biekbuka ei inlawi a, Lalpa chawimawina kawnga khawm hin ei kut khawm hi ei inro a nih. Ei kut khawm hi ser 5, ser 10 khai ang elin ei sukchang thei naw hun tam tak a um hlak a nih. Chu hun hai chun challenge la ngei ta, Lalpa ropuizie le Lalpa chawimawi a phuna tieng panga enin, ei kut hai ngei khawm sukchang thei dingin Lalpan mi ṭhuoi thar sien la, Thlarauin mi them thar sien la ei va nuom ngei de. Khuongte le lamin, lam hai dan hi ṭhenkhat chun ei sawisel. Amiruokchu lam hai hringnun inkhiin sawiselna ding ki tam tak a lo um khawm a ni thei reng a nih. Amiruokchu mi a lam nuin an chawimawi tak, mi a lam pain a chawimawi tak el chu Lalpa hmabula Lal Davidin inzapui um khawpa lam ding ka nih a ti angin, Lal David meu khawm Israel ram pumpui chunga roreltu, lal ropui tak ni sien la khawm, Pathien bawm Jerusalem an lak lut ni chun, Lalpa Pathien thuthlung bawm hma chun, zakusing, thiempu zakusing haiin, inzapui um khawpin a lam a, ama le ama khawm inzapui lovin, Israel mipui hai lai khawm chun inzapui lovin, Pathien, Lalpa Pathien chu a chawimawi a, a lam a ni kha. Kohranhai, vawisun hin, i kum a tam le a tlawm Lalpain an khi nawh, i nina Lalpain an khi nawh, Lalpain an khi chu, aw, khei ei hringnuna hin hmu fie inla nuom um ngei de. Theichang, Isu Kristan a hna inbuk hlup el fak ding a va zawng a, amiruokchu a hna lo inbuk hlupa chu fak ding a hmu naw, a ra nei naw leiin, kha theichang kha a hal hlum ta ringawt el a nih. I nina tieng panga ṭhuoitu le kohran hotu, ṭhuoitu, nuhmei ṭhalai iengkima ṭhuoitu khawm lo ni la, i hna inbuk hlup sien la khawm, i nina zar inbuk hlup sien la khawm, ra insuna nuna Lalpa chawimawina kawnga, Lalpa inpakna kawnga, lamna le kutben thilpek iengkima haia, Lalpa ta dingin i taksa ngei inphal si naw chun, ra insuna tieng panga Isu Kristan a ra zawng a ni si a. Kohranhai, Lalpa Isu Krista ringtuhai, Isu Kristan a ra zawng a ni si leiin, ei ra tieng pang hmu si lova, a hna ringawt a inbuk hlup chun, Isu Krista hal hlum hmabak chau ni ngei ti ti hi inlau um tak zet a nih. Palm Sunday hun hin, ei nuna thil thar mi ra suok pek sien la, Lalpa chawimawi le sukropuina tieng panga, ei thil neia sukropuina tieng panga, ei baua Lalpa inchawimawina tieng panga, ei kut le ke iengkima ei lungril chena khawm inro nei lova Lalpa ta dinga inpekna hi ra ṭha tak el hi, hi Palm Sunday-in ra suok sien la ei nuom tak zet el. biekin darhai ei vuk thei naw, biekin kawtkharhai ei hawng thei naw khawmin, i um hmuna khan, i ṭhung hmuna Lalpa hmangruo ni dingin, vawizan hin inpe thar dingin Lalpa Isu hmingin ka fiel che a nih. Chuong laia chun Lalpa chawimawi le Lalpa ropuina pek, Lalpa inpak hin ieng am hlawkna nei te reng a ti hi Pathien thua ei hmu chu. Tirko Paula le Sila lungina an intang khan mak tak el chu kohranhai le inang nawna chu, kohranhai chu a tlangpuiin malsawmna dam ei dong a, annawleh ei insung khawsak dan a zie hung um a, ei insung sum le puon tieng panga ei hninghnarin Lalpa ei chawimawi nuom bik deu hlak niin an lang. Chu khela chun thlaraua malsawmna thar ei dong dam hin Lalpa Isu inpak le chawimawi ei nuom deu niin an lang. Tirko Paula le Sila ruok chu chanchin ṭha leiin manin an um a, chanchin ṭha leia mana an um chau ni loin lungina an khum a, chu lungina an khumna hmuna chun harsatna tawpkhawka Lalpa Pathien chu an inpak a, inpakna hla an sak a, Lalpa an chawimawina hmun ngei khan Lalpa thilthawtheina chu hung tlung ta le, lungin chu a hung inhning ta dur dur a, kawtkharhai chu a hung inhawng a, an kut kawla bunnahai chu a hung insut ta a nih. Suolin a manna che i hringnun dam, suolin i ngaituona a sukbuoina hringnun dam, nitina i hringnun hlim thei lo, lawm thei lo a i umna dam, nau le te enkawlna dam, annawleh i nu le pa chunga mawphurna i hlenna kawnga dam, suolin a lo khupna po po che kha Lalpa inpak rawh le, Lalpa chawimawina pe rawh, Lalpa ropuina pe rawh, chuong po po chu Lalpan Paula le Sila an kut kawlbun a suksut pek ang khan an sut pek thei che a nih, ring hla naw rawh. Chu Lalpa inpakna le Lalpa chawimawina chun thil a va thaw thei ngei de. Paula le Sila khawm an kut kawl an inbunna le lungina an intangna po pohai chu sut pekin an um a nih. Chu chau chu ni loin Saula le David chungchanga ei hmu khawm, Lal Saula chu Lalpa thutiem, Lalpan thu a pek ang takin a thaw naw leiin Amalek mihai chunga thil a suksuolna khan Lalpa Pathienin a lal nina a hnawl a, chu a lal nina a hnawl hnung chun ama aiawtu dingin David ruotin a um a. Lal Saula a lal nina hnawla um hnung khan Lalpan a zamsan chi chun thaw thei dang a nei nawh. Ama khan sukbuoitu ramhuoi le sukbuoitu thil thaw theitu dang ama khan an hung tlu lut nghal el a nih. Khanghai thawi damtu dingin David chun ṭingṭang a kei pek hlak a, hla sak pek hlak a, ṭingṭang a kei pek pha pha le Saula sukbuoitu ramhuoihai chun an ṭinsan hlak a nih. A va ropui ngei de Lalpa chawimawina le Lalpa ropuina pek hi, inpakna pek hi, Lalpa ṭingṭang le chawimawi hi thil a va thaw thei ngei de. Ei sunga mi sukbuoitu ramhuoi sinthawhai po po khawm a hnawk hmang a, ei sunga mi sukbuoitu khawvel ngaituona le sum le pai tieng panga ei ngaituona, damsung khawsak ngaituona, nau le te chungchanga ei ngaituona sawlhai po po mi sawk zang khai dingin Lalpa chawimawina ei pek hi a lo hun tawk a nih. Lalpa inpakna hla sak hi lo hun tawk a nih. Lalpa ropuina lo pek hi a lo hun tawk a nih ti hi hi taka hin ei hmu thei a nih. Chuleiin chun Lalpa chawimawina kawnga hin Lalpan a dit a nih ti hi vawizan hin ei thupui hin mi hne thar sien la. Lalpan a dit a nih, i taksa kha Lalpan a dit a nih, i kut kha Lalpan a dit a nih, i lungril kha Lalpan a dit a nih, i thiemna le i varna Lalpan a dit a nih, i sum le pai, i ro thil, i malsawmna Lalpan a hmang nuom ve a nih, a dit ve a nih, a mamaw ve a nih. I thiemna varna Lalpan a dit a nih, a mamaw a nih. I taksa ngei khawm Lalpan a dit a nih ti hi a tharin ei lungrila Lalpan thu mi hril thar sien ei nuom bek bek a nih. Chuong ang taka Lalpa dit dana ei hringnun ei hmang theina ding le Lalpan a dit a nih ti ei hringnuna a tlana a Lalpa ta dinga ei hmang let ve theina dingin a thu ei hang suklanghai chu Lalpan ei chan senga dingin mal mi sawm thar pek raw seh.